Membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, na'in 119, enserra kursu Diviza Kabo. Serimónia enserramentu kursu Diviza Kabo, membru F-FDTL 119 ne'e, hala'o iha Metinaro, Dili, segunda-feira, loron 23, fulan Outubru tinan ne'e. Formasaun dura durante fulan ida semana rua. Tenente F-FDTL, Francelino Soares Belo, nu'udar komandante kompañia hateten, F-FDTL alkansa tan pasu ida hodi transforma membru hamutuk na'in 119 sai komandante eskuadra tuir metas ne'ebé forsa presiza. Liuhusi formasaun ne'e, bele transforma koñesimentu foun ba militár sira iha instituisaun F-FDTL ne'ebé ema hotu hadomi. Membru sira ne'ebé frekuente kursu ne'e hetan valór pozitivu no pasa, tanba hatudu duni vontade no dedika an no aprende. Komandante kompañia agradese ba ekipa instrutores sira ne'ebé ho vontade no espíritu de ekipa lori formandu sira to'o termina kursu ne'e. Forma membru hamutuk 119 pessoas sai komandante eskuadra, tuir metas ne'ebé forsa ida-ne'e presiza. Tanba ita hotu hatene, liuhusi formasaun mak ita bele transforma koñesimentu foun ba ita-nia militares sira hotu iha ita-nia instituisaun F-FDTL ne'ebé ita hotu hadomi. Hanesan komandante kompañia agradese no obrigadu wa'in ba Sua Exelénsia sira hotu nia prezensa iha fatin ida-ne'e. Liuhusi buban ida-ne'e, atu hato'o katak ita-nia membru sira ne'ebé frekuenta kursu ne'e hotu-hotu ho valór pozitivu no pasa, tanba hatudu duni sira-nia vontade de aprende i dedikasaun tomak ba kursu durante semana hitu nia laran. Formasaun sira ne'ebé hetan mak formasaun jerál kona-ba dezempeñu funsaun komandante eskuadra no lei servisu militár i formasaun téknika no tátika ne'ebé sira aprende no pratika durante ezersísiu de kampu ne'ebé ho susesu. Finalmente, hanesan komandante kompañia, ha'u hako'ak boot no votus agradesimentu ba ekipa instrutores sira ne'ebé ho vontade tomak i espíritu de ekipa hodi lori ita-nia formandu sira hotu bele termina kursu ne'e hodi atinje objetivu ne'ebé ita-nia instituisaun ne'e iha tinan 2023 ida-ne'e. Nu'udar komandante kompañia, Tenente Francelino Soares Belo, husu ba formandu sira ne'ebé tuir ona kursu, aumenta tan responsabilidade ida bainhira asume kargu komandante eskuadra. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.